Bas i lwybr Daniels. Daniels a groeso breclis ar draws y cwrt 6. Jordan Williams dylio fod i roi'r Seintiau Newydd ar y blaen. Yr ansawdd yn wych gan Josh Daniels. Emil Williams yn ymestyn. Mariet lledu'r chwarae tuag at Daniels. Dyna nôl i Smith. Smith gyda Holden ei blaen. Isio troi Edwards. Bas wych i Ben Clark. Sy'n isio troi ar ymyl y cwrt Cosby i'r ergyd. Syth at y golwr. Mae'n ergyd ar y targed. Mariet yn darganfod lle neu Holden y trach Williams. Yr ergyd dod i mewn gan Ben Clark. Dan Williams. Clark yn ei chanol i. Ben Clark, ergyd. Rwy'n iawn y pasio'r golwr. Williams gofyn amdani ond Tito Williams di ragweld bydd y gwyddoedd am Bale yn disgyn i Jordan Williams ar ergyd a Brooks. Unwaith eto. Yn gafal ni ar yr ail gynnig. Gyda gorff tu ôl ni na beth pwysica. Dawns ymlaen tuag at Mas Hughes. Cael ei giro yn yr awyr yma gyfla. Falle wrth ymosod i Bae Colwyn yna Creamer. Allan i Turner. Turner torri mewn ar ei droed de. Yr ergyd gan Turner. Ffriachu o eithio gol. Connor Roberts. Holden cael ei giro gan Jordan Williams yna. Lef yma gan Mariet lawr y chwith. Mariet groesiad ddifn iawn tuag at y postyn pella. Arbeniad yn ôl. O, mae'n glanio yng nghefn yr hwyd. Adrian Chiselevich wedi roi'r Seintiau Newydd ar y blaen. Jordan Williams yn adennill y meddiant. Lledu'r chwarae i Mariet ar groesiad yn odidog i dalcen Chiselevich a beniodd y Bale dros ben y golwr. Chiselevich. Eisiau Jordan Williams ar ergyd ar bediad wych gan y golwr gyda'i droed. Seintiau Newydd yn cyflymu'r chwarae arwan ar ôl y gol na. Jordan Williams. Yn ffron iawn efo fel Chiselevich gael ei drydydd gol o'r tymor. Cyming yr eilid. Ceisio ddiwedau chwaraewr y Seintiau Newydd. Mae'n disgyn i Olsion. Bas ymlaen i Cyming mewn y cwrt Cosby. Os y gyfle Bae Colwyn. Yn cael ei wastraffu gan yr eilid.